Profwch wanwyn gwyllt eleni trwy ddarganfod a chofnodi'r natur ar garreg eich drws ar gyfer her byd natur y ddinas rhyngwladol o'r 10 o Ebrill hyd at 3 o Fai. Mae'r her yn gydweithrediad gwyddonol epig i ddinasyddion y byd i gasglu gwybodaeth am ein bywyd gwyllt lleol. Bydd Caerdydd a Chasnewydd yn cydweithredu gyda 400 o ddinasoedd ledled y byd a 40 yn y Deyrnas Unedig i ddarganfod a chofnodi cymaint o fywyd gwyllt a phosib y gwanwyn hwn. Darganfyddwch fywyd gwyllt ar garreg eich drws rhwng y 10 o Ebrill a'r 3 o Fai yn ystod her byd natur y ddinas pan fydd pob un o'r 400 o ddinasoedd ledled y byd yn cofnodi ar yr un pryd. Bydd eich cofnodion yn bwysig wrth helpu ni lunio ymdrechion cadwraeth, cynorthwyo gydag astudiaethau gwyddonol a rheoli tir. Po fwyaf fyddwn ni'n gwybod y gorau y gallwn gefnogi byd natur a sicrhau ei fod yn ffynnu ac yn goroesi. Yn syml, lawr lwythwch yr ap Rhad ac am ddim iNaturalist a dechrau rhannu'r bywyd gwyllt a welwch. Creuwch gyfrif a mewngyfnodwch. Dewch o hyd i fywyd gwyllt, o adar i amphibiaid, gwenyn i goed a phlanhigion i blancton. Mae unrhyw beth yn cyfri. Tynnwch lun. Nawr mae'r hwyl yn dechrau. Be welsoch chi? Does dim rhaid i chi fod yn arbenigwr i gymryd rhan. Diolch i algorithm defnyddiol yr ap a rhwydwaith o ddefnyddwyr iNaturalist, gallwch weld restr o gofnodion posib. Sicrhewch fod eich lleoliad wedi osod a chyflwynwch eich cofnod. Nawr edrychwch beth arall sydd o gwmpas. Felly cymerwch ran yn her byd natur y ddinas rhwng y 10 o Ebrill a'r 3 o Fai trwy gyflwyno eich lluniau bywyd gwyllt a helpu i roed Caerdydd a Chasnewydd ar fap bywyd gwyllt.